Nɛr malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuɔr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac banɛ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ ca nɛ wäl dhieec ca kɛ näk rɛy wec kä Abyei kä ca nɛ ŋuan ca kɛ pec ben rɛy ko̱r ɛmɔ. Ca ram ɛn cual kɛ General Gai Maciɛk ca jɛ cäk kä ɛn ɣöö jɛn ram kɛl mi ci te ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ kiɛ cikɛ naath ci kɛn kɛ ɛ mak. Nɔmɔ ca jɛ lat jɛn an banɛ kulɛ lat tämɛ kɛ jɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bikɛ liŋ kɛ luɔtdiɛn agɔaa. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö dee kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn ka liŋ agɔaa, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, jɛn gua̱thdan dɔ̱ŋ dee kɔn lɛran dee kɔn tuɔk kɛ jɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ ca lat ɛ ɣöö ca nɛ wäl dhieec ca kɛ näk rɛy wec kä Abyei kɛnɛ ŋuan ti ca pec rɛy ko̱r ɛmɔ. Rɛy wec ɛn cual kɛ Alel County kɛnɛ Macbɔŋ ca thuk waŋ thi̱n kɛnɛ duel tin cieŋ naath thi̱n ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö kɛnɛ tin nak na kɛ ŋuɛ̈ni Warrap State kɛnɛ militiani bunɛ mɛn ruac, mɛn ruac kɛ Gai Maciɛk. Gai Maciɛk ɛ jɛ ram ɛ dan ɛn ca guic ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cɛ rɔɔdɛ mat kä ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Kɛ kɔr gua̱th mi ci wä Gai Maciɛk, ca jɛ gɔany ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ɛ tëëkɛ tet kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec ja̱a̱n ɛn wi̱ni. Kä la jɛ lat ɛn ɣöö thilɛ tet thi̱n ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ci ram kɛl ɛn la kuäär cɔal kɛ William Wol Mayɔm rɛy wec kä Mayɔm, William Wol Mayɔm cɛ lat ɛn ɣöö diɛw kɛn nɛy tin te kä Abyei kɛnɛ Twic County ɛ kɛn nɛy tin kɔn nak kɛ naath. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Kɛn ŋuɛ̈ni ti nak kɛ na kɛ ji̱ Twic kä Warrap State cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. A jɛ lɛ da̱a̱n dee yɛl in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱rɛ kɛ mɛn ci tuɔɔk ɛn wi̱ni. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kula cup gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ, dee kɛ ɣöö thi̱n, banɛ jɛ kɛ lɛr mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.